Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu dawqkawq-aq, Miqyaer naeq-aer kaq gar jawr-eu Aqkaqyaq deuq-euq garkawv hawr-eu, Yeqsur-euq zaq pyeuflar-eu garkawv maeqnaeq ma. Mirkhanq ghawqmya mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqyaq, yanrsanrkhof yawoer deuq tawq-awr maqbyaer ni, Miqyaer naeq-aer ghawqmanrni daefkaq taq-awr jawrluf-a siq. Teumirnae, Miqyaer naeq-aer daefkaq taq-euq aqdui Aqkaqyaq-anr taf-eu Miqyaer-euq garkawv deuq jamaeq naeq ma. Dawqdaq yawhuiq 14 yawnyir 34 lafkhoer aer-eu, tsawrjeuq bihuiq bimanr lar-eu jeq-aq, yaqsiq tsawrganr mae. Yaqsiq tsawrganr-aq, tsawrjeuq bihuiq lar-eu jeq pyeuf-awr, tsawrjeuq byovle ni mr-eu ghaq iqbax mae. Sanqpaq tsawrganr anr-eu zaqkhav deuq-anr laqkhaq caer-eu mae. Aerkhawf, daq ga-eu zaqkhav deuq-anr sanqpaq khaeqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq-euq maeqlar-anr tsawrganr myanq-eu mae. Aerkhawf, argan-euq khaqmae-aq, dawqdoer khar-eu mae. Miqyaer-euq maeqshi baryaf tiqjeq-iq maqjav-a. Yawmuiq yawdoer jircuq ni Miqyaer mawrjir luf mae. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, dawqmuiq maqshir jav ghaq, dawqdoer savshir maeqjaq, dawqdaq maqnar yaqyo tsawrhawr, dawqdaq nar-eu yaqyo tsawrganr lanqmr dzer, tsawrmuiq nymrjir pyurshuir duqganq maqbyov, tsawrdoer-euq myawqganq-aq, yawsanr-anr lavsav mr dzer laer daq-eu dawqdaq jav mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir aqkaq tsawrjeuq pyeuf-eu yawqghaq navluf-or, Miqyaer naeq-aer kaq gar jawr nar, aqjox-aer nga. Miqyaer naeq-aer kaq gar jawr nar, iqbax tsawrjeuq tsawrca-anr aqjox-aer janr-eu nga laer maeqnaeq laf mae de. Yawtsaq yawdawr jeq-aq, yawtsaq yawdawr-euq tsawrjeuq tsawrca-anr bihuiq bimanr lar-eu mae. Aerkhawf, iqbax-aq, tsawrjeuq tsawrca-anr lavbyav-awr lavpiq lavbyov jir-eu mae. Aqkaq tsawrjeuq ghawqmya jeuq ghawqmya ca Miqyaer-euq dawqpae maqpae ni jawrkaq taq-euq ghawqmyani jawr-eu mae. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu Aqkaqyaq Miqyaer naeq-aer jawrkaq taq-awr iqbax mr-eu mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr tiqpawf-iq maqya nya-a. Aqdui Aqkaqyaq taef-aer maqngeur-a. Tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf tsawrhaqzaq laer daefle-euq nar, iqbax mr-eu mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf-iq maqya-a laer, Lormav yawhuiq 3 yawnyir 23 lafkhoer aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 10 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Smrkhoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer noeq-awr oe-eu taefmae. Ngar-aq, nawmaf daef-eu saflar yanya ni oe-euq ma. Nawmaf yawqghaq navluf daef-eu saflar-anr tiqbyan tiqlof yanya ni oe-euq ma laer aer-eu mae. Teumirnae, Miqyaer naeq-aer kaq gar jawr-eu Aqkaqyaq deuq-or, tsawrjeuq tsawrca huiqlar manrlarni, Yeqsur nae aqdui-anr yawf ngaef-aer biflaf-eu daef-eu saflar yanya ni Yeqsur-anr khageuf-awq. Aqdui Aqkaqyaq Miqyaer naeq-aer ghawqmanrni kaq gar jawr-eu mirnae, ghawqmya jeq teq luf mae. Nargawr khawf myaq, shaqzanq khawf myaq-awr, tsawrganr khawf teq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-euq gar mr-eu Aqkaqyaq deuq-or, aqdui-aq, Miqyaer khawr-eu Yeqsur-anr maqjan deuq-euq ghanrcae jawr-awr, Yeqsur-euq danyar dan-awr Miqyaer naeq-aer kaq gar jawr-eu yawqha-euq tsawrjeuq pyeuf-eu Aqkaqyaq-anr, Miqyaer jawr paw yasheuq khof urlaf mae. Dawqdaq yawhuiq 24 yawnyir 11 khawr-eu 12 lafkhoer aer-eu, maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer aqcawq nae bisaef-eu laer ghae-eu tsawrhaq-anr maqnyir navni kakhof naeq-awq. Ngaq-anr tiqjeq maqtaf laer aqdui aermawf taef-a. Aerkhawf, siqluf mawrluf-eu Miqyaer nawr siqnya gar nae maqmr-eu mirnae, nawq-anr yarkhaq darlar gar guv-awq laer aer-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 20 lafkhoer-eu, khoermirnae ngamaf Kali-euq danyar ngaeq yaq tmr yaq geufluf ma. Ngamaf-anr ghoe-eu lafkhoer, Miqyaer nawmaf-anr shaqjuq luf gar dur mae. Miqyaer-anr tsaqler joerler-awq laer, Yeqsur Kali-euq danyar dan-awr nawmaf-anr shar-eu ma laer aer-eu mae. Lormav yawhuiq 9 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Ngar-aq, aqyawfmaf-euq gharduq ngaq-euq tsawrjeuq tsawrca, ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-euq gharduq, Miqyaer nae yaqkhaer yaqnaeq laf-eu jeq-anr yadaq-awr, Kali-anr ghawqcaev yacaev khawf nuikhanr shir ma. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, ngaq-euq nuima lafkhoer, ngaq-euq aqyuif aqnyir, ngaq-euq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf kakhof-eu jeq biya mawf duidui nya. Teumirnae, ngar aqyawfmaf-euq gharduq guiqlanq shar duidui luf ma laer aer-eu mae. Teubaqda nae Jarlif lafkhoer aer-eu lof-aer, Kalizaq deuq yawqghaq navluf Miqyaer-euq tsawrkaq geuf-awr, yawqha-euq tsawrjeuq Aqkaqyaq Miqyaer naeq-aer kaqgar jawr-eu deuq-anr povkhof-ir kar-eu. Mirtsaq hawr-eu mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf-anr bae-euq Miqyaer-aq, mq hawr-eu mir-anr uvlanr-eu mar mar ni ghae-eu Miqyaer ghaq mae. Miqyaer-aq, tsawrhaq dawqtawvluf-anr yawdaef bidaef-awr, yawqjeq navluf bif-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf nae baetaq-euq mirtsaq heu siqdoer doer-aer, tsawrhaqzaq jawrbyan nyani, tsawrhaq tiq ghaq-anr nae taef-aer bijeuq bi uvle-euq mae. Mirtsaq heu siqdoer ni-anr bijawr-eu tsawrhaqzaq deuq-euq gharduq tserpav bipav-eu aryamq maqaer, mirkaq maqaer, lavbaw lavpav taq-euq mae. Tsawrhaqzaq deuq aqjox-aer ghae-awr aqyawf-anr pov-awr povmawr povduq povshiq nyani maqaer, sawv haw-awr yamawrni aqyawf tsawrhaqzaq deuq-anr baetaq-euq mae. Miqyaer-aq, aqdui-euq dawqpae jawrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Miqyaer-anr garmanr kaq gar jawr nar, dawqpae jivlar-awq. Aqkaq laer kur nga laer-aq, Miqyaer naeq-aer taqjawr kaq. Garmanr kaq-euq aqkaq maqngeur, dawqpae-euq aqkaq pyeuflar-awq. Miqyaer-anr pov-awq. Yeqsur Kalizaq geuflar-awq. Yeqsur Kalizaq geuflar nar, heulof-aer yamr yashar mae. Tiq, ardanq bae-eu jeq-aq, naef Saqdaq uvlanr-eu lafkhoer nae yadov le mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha naef-anr khartaf ler-eu jeq yurtaq-euq maqaer, jav-eu jeq maqaer, yabyaer jir mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yawqha nae mrbanq mrlaeq taq-euq yawlaeq yawca jeq maqaer, iqbax maqaer, yanoeq pov yanoeq par-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-anr khageuf-awr yajan mae. Aqdui-euq iqbax baqdanae Yeqsur lafyaq khoertav kamq shirdan naeqlaf-eu gar yajan mae. Teumirnae, aqdui Miqyaer-anr yashar mae. Iqbax pyaeqnaeq laf nya-eu ghaq, ngaq-anr kakhof dovnaeq laf nya-eu ghaq, Yeqsur Kali mae laer aqdui aqyawf-anr ghoe-awr jan nar ghaq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 17 yawnyir 30 lafkhoer aer-eu, arhu tsawrhaq deuq-aq, aqyawf-anr maqsiq nya ngae, mrjeur sarjeur yaf-eu jeq-anr Miqyaer iqbax maqtaq-a. Aerkhawf, nymq-mr povjawr-aq, yawqgar navluf-anr jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf iqbax noeqpov gharduq Miqyaer nae biftaq-euq mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-anr janlar-euq taf nar, lawr-eu shaer-eu jeq maqpar loq mae. Jan-eu jeq taef-aer loq mae. Aqdui Yeqsur-anr janlar-euq taf nar, Miqyaer-aq, lawr-eu shaer-eu jeq-anr maqpar geuf-a. Aqdui Yeqsur-anr jan-awr kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer yawmuiq maqaer, mr-awr yawmuiq-aer daef nar, Miqyaer nawq-anr nuima tsaq-awr kakhof naeqlaf taef-a. Lormav yawhuiq 10 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, Yeqsur-aq, Sanqpaq mae laer sarkir kamq-awr, Miqyaer nae aqyawf-anr shir-euq gar bi ghofdaef lar-euq mae laer nawr janr nar, kakhof-eu jeq ya taef-a laer aer-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 17, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr-eu nar, yawshuif pyeufpar-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Yawoer jeq dawqtawvluf byovcaev-awr, dawqtawvluf yawshuif jeq parlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr jan-eu deuq-anr naef lavbanq lavcoeq lar nya mae laq? Lavbanq lavcoeq lar nya mae. Aerkhawf, Yeqsur nae aqdui-euq gharduq darkawq lafyaq-anr kamq shirdan lawrdan naeqlaf ngae, naef Saqdaq-euq baoq khawr-eu iqbax-euq baoq, yawzanr-euq baoq dawqtawvluf-anr lavcawv jir-awr, ghaqler-awr ghofdaef lar-euq mirnae, aqdui ghaqler-awr buq-ir nya mae. Heqbyaer yawhuiq 2 yawnyir 14 hawr-eu 15 lafkhoer aer-eu, aqyawf nae aqyawf-euq zaqdeuq laer kur-euq khoerdeuq-aq, shiqshaq jir piluf-eu tsawrhaq pyeuf-eu lof-aer, Yeqsur khawf aqyawfmaf-anr durler-awr, aqyawfmaf lof-aer shiqshaq jir piluf-eu tsawrhaq pyeufluf-eu mae. Aqyawf kamq shir-euq lafkhoer tsawrhaqzaq-anr bisiq nya-eu jeq-aq, baoq jav-eu naef Saqdaq-anr lavluf lavsaer-eu gharduq, Yeqsur aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaqzaq lof-aer shiqshaq jir pile-euq mae. Yeqsur teulof-aer shiqshaq jir pile-eu jeq-aq, tiqyir jir tiqyaer juqni shirgar gaq-eu jeq-euq zaqkhav yageuf luf-eu tsawrhaqzaq deuq-anr aqyawf bibuq bi law-ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Yeqsur-anr jan mawf ghoe mawf ngae, naef taef-aer maqngeurni aqpoeq aqpiq deuq khawf aqdui-anr lavcoeq lar nya ta laq? Nawq-anr aqjox-aer noeq nya. Shirdzeur-euq deuq, aqpoeq aqbawr aqpoeq aqpiq deuq-aq, aqdui khoertav tiqjeq-iq gar maqmr nya-a. Lav khawf maq lavcoeq nya. Cawba mawf khawf maq cawba nya-a. Dawq ngaeqcawq mawf khawf maq ngaeqcawq le nya-a. Shirdzeur-euq aqdui-euq aqpoeq aqbawr aqpoeq aqpiq deuq aqdui-anr dawq ngaeqcawq le nya lawnmr-aq, aqli-or aqbur-or, nawmaf Yeqsur Kali-anr jan-awq. Yeqsur Kali-aq, nawmaf-anr kakhof-eu ghaq hawr-eu aqkar yarkhaq dar-eu ghaq nga de. Li-or bu-or laer aernaeq laf taef-a. Aerkhawf, aqyawfmaf aqdui-anr tiqjeq-iq maq cawba nya, dawq khawf maq ngaeqcawq le nya-eu mirnae, tiqjeq-iq maqjanr nya-a. Lurkaf yawhuiq 19 yawnyir 27, 28 lafkhoer aer-eu, shir-euq smrmuiq smrbaw khoerghaq aer-eu, Aqda-or, ngar nawq-anr heulof-aer shar ma. Laqyaqlu-anr bi ghofdaef ler-awr, ngaq da-euq nymr-anr tiqpov bi ir sher. Ngaq-euq maernmr ngaq ghaq daef yaf-eu mae. Khaeq-eu khav-eu khavdui dui-eu jeq yadaq-eu jawrduq heu can-anr, aqha maernmr maqya larkeuvni bi yanr-eu gharduq tiqpov bi aer gaq ir sher laer shar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu can hawngae, aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Aqdui-euq aqpoeq aqpiq deuq aqdui-anr arnavni cawba mawf khawf maq cawba nya, lavcoeq mawf khawf maq lavcoeq nya, ghaq bifnaeq mawf khawf maq bifnaeq laf nya. Aqdui-anr aqmyanluf lavbanq lavcoeq lavciv lar nya-eu naef Saqdaq hawr-eu aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq mae. Aerkhawf, Yeqsur kamq shir ngae, teudeuq dawqtawvluf-anr ghaqler jir-euq mae. Iqnan aqdui khawf jan-eu lafkhoer ghaqler nya mae. Aqdui-anr lavcoeq lavbanq lar nya-eu ghaq-anr, ghaqler nya-eu ghaq-anr aqdui jan nar, aqyawf aqdui naeq-aer jawr mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nae aqyawf-anr ghoe-awr baetaq-euq mirtsaq heu khoertav aqyawf jawrluf mae. Aerkhawf, mirtsaqzaq deuq aqyawf-anr maqsiq nya-a. Aqyawf-euq mirkhanq-anr aqyawf oe-euq khawf, aqyawf-euq tsawrhaq deuq aqyawf-anr maq hageuf-a. Aerkhawf, tiqpav na deuq-aq, aqyawf-anr hageuf-awr jan-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer zaq pyeuflar-eu aqkawq-aq, aqyawfmaf-anr aqyawf bif-eu mae. Aqyawfmaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu khoer-aq, mirtsaqzaq deuq Aqdaq or nae daefle-awr, Aqdaq-euq zaqdeuq pyeufgar maqdur-a. Miqyaer nae aqyawfmaf-anr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-eu tiqjeq mae. Dawq khoer tsawrhaqzaq-anr pyeufle-awr, ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu sarjax if-eu jeq tiqbyan ni anr-eu lafkhoer aqdui naeq-aer jawr-eu mae. Aqda-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer yawshaef khanqsaer-anr aqdui mawr-euq ma. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu jeq ya-eu mae. Teumirnae, heughaq-anr yajan mae. Heughaq-anr ghoe-awr jan nar, mqmaq maqbyav yarzir yadaef mae. Tov-aer mar-iq aqdui aqjox-aer yajan iq lar. Jarlif garkawv lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu, aqdui Yeqsur Kali-anr ghoe-awr jan nar, muiq-eu shawr-eu Miqyaer Yawsanr aqdui-euq lafkhoer jawr urle-awr, nawr aqjox-aer yamr yashar yadaef yajawr-eu yawqjeq navluf, aqyawf nawq-anr maeqnaeq laf taef-a. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngaq-anr naef-eu zaqkhav naef nae uvlanr-euq baoq uqmov nae sheuqbuq sheuqdov naeqlaf-awr, aqyawf-euq shiq nae ngaq-anr yeurkhof-awr, ngaq-euq shaqzanq iqbax yawjawf dawqtawvluf-anr ciqbur ciqshawr naeqlaf-eu ghaq nga laer nawr zifdan ni siqduq nyalar nar, teu-aq, nawq-euq nuijan nuima-anr bi iqlar-euq mae. Teu uqtaf, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf-anr khar ghoe khar jan-eu tsawrhaq deuq khoertav, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bijawr urle-eu mae. Teumirnae zifdan ni siqnya lar taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr garma maeq-eu ghaq, nuijan bi yif ni maeq-eu ghaq, bi yanr ni yanr yanr-aer daef-eu lafkhoer cannya jawr nyani, Miqyaer Yawsanr aqdui-euq nuima lafkhoer jawr urle-awr, Yeqsur-euq garkawv yawqjeq navluf aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 19 hawr-eu 20 lafkhoer aer-eu, nawmaf-euq ghawrmawr-aq, Miqyaer nae bif lef-awr, nawmaf-euq ghawrmawr lafkhoer jawrluf-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui-euq jeq-aq, aqdui-euq jeq maqngeur-a. Miqyaer-euq jeq pyeuf mae. Miqyaer nae arpoeq bif-awr yawcaev ghaq-euq mae. Khoermirnae, aqdui-euq ghawrmawr heu-euq lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yabi dovlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Yawtsaq yawdawr jeq tsawrjeuq-anr aqjeq janrnya ta? Yawtsaq yawdawr jeq-euq maeqnan caw tae nar, tsawrjeuq huiqlar manrlar-eu mae. Aerkhawf, iqbax-euq maeqnan caw tae nar, tsawrjeuq byov-ir-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Aqkaqyaq Miqyaer naeq-aer kaqgar jawrluf mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer zaqdeuq yawqha-anr tiqjeq-iq maqtaf laer aer aer-aer maqjawr ni, iqbax lafkhoer shirbyov luf-eu yawqha-euq shiqshaq-anr taf-eu yawqha tsawrjeuq Miqyaer jawr paw yasheuq urkhof laf-eu mae. Miqyaer-anr yabi siqnya lar-eu mae. Miqyaer-anr pov-eu lafkhoer lafsawv sawv sawv-aer sawv yaq-awr yabi siqnya lar-eu mae laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, Pawrluv aer-eu, aqdui-aq, Miqyaer-euq dan yadan-awr, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca, yawqha-euq aqyuif aqnyir deuq Miqyaer jawr paw yasheuq laf mae laer aer-eu mae. Heu-aq, jan-eu Kalizaq deuq-euq gar pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeurlaf-eu yawhuiq nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur Kali-euq zaq bipyeuf lar-eu jeq mae. Pyeuflar nar, aqjox-aer yajanr ta. Naef Saqdaq uvlanr-eu uqmov nae yadov le-awr, iqbax yanoeq pov yanoeq par-awr, naef-anr taf-eu yawqjeq navluf-anr byaerdzae jir-awr, Yeqsur-anr yaghoe yajan mae. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsoqdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. noeqsar zanya ni. Ngar tsofdzae-ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq dzoeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zmr byan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae lar. Ngaq saflar nawq lafkhoer navma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-eu Miqyaer-anr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nawq-anr taev jaceuq ma.